Neilha taute sopi, imutna kon thoudoh tau hite. Pakai lengpi leiya natoh ding tamtahpi aum, nang le kei iche loule, koi ham ache ding chu. Pakai jinei, kou singgui ana tong ding, phat um pen hin kipan tau hite. Kouna ogin ngaisun ngaiphaute, avela kouna ohung ding kilou ding. Ichan chunga kipah thei, ichan chunga lung-oi thei. Christian chu hite, sopite. Pakai jin vana konin, mihemte ahin ve in, midih le thutah uma tin ave lhih jinge. Pakai jinei, kou singgui ana tong ding, phat um pen hin kipan tau hite. Kouna ogin ngaisun ngaiphaute, avela kouna ohung ding kilou ding. Tahsan kha ihinau hin, ichondan thu seihen, thilpha bolna lama chim louvin, ilunggel lungkhamna ho Pakai anga sep lhau tin, chuteng aman ikhankho diu eigel peh ding u. Pakai jinei, kou singgui ana tong ding, phat um pen hin kipan tau hite. Kouna ogin ngaisun ngaiphaute, avela kouna ohung ding kilou ding. Kouna ogin ngaisun ngaiphaute, avela kouna ohung ding kilou ding. Lamkai ho, phaget pate ho, veng sunga gollhang ho, fel tah in program ahin gong uvin, tahsan jong ana um tapon, nikho khat sunga program hung kigong chu, kigong doh inte ti jong hi kei jong ka tahsan tapon, i tahsan lou, tahsan lou tamtah i um diu ka gingcha in, hijongle Pathen panhuna jal in, pate ho jong kipah tah le thanom tah in ahung kipei uvin, athao atoh uvin, sum le pai atoh uvin, agari ho atoh uvin, eiho veng sung mi kimukhom theina dinga program ahin gon jeh uvin, ahung kipei le ho pate ho jouse chunga jong, veng mite jouse thalheng a kipa thu kahin seiyin, chuteng le hitabang phat pha eimusah uva Pathen jong thangvahna ipeh cheh diuvin kahin phongdoh e. Ahina dingin nangman eipanpi in cha kahin thum e. Ngaidam a ka Pakai Jesu min in lungset in ka taona eisah. Amen. Vannoi leiset boi jongle Pathen in eilungset uvin, tuni hi atheng tah a sei dingin isagoh keh uva, toka sangkhol ahiloule ponve ponsil, hiche seh seh a chu hung vaikon doh a, tuni nikho a hi hiche lai mun a hi ikimuto u ahin, ahin tuni kaseidoh nom pen chu ahile, Pathen in eilungset uvin, tuni hin Khongsai veng a kona hiche lai mun a hi picnic a che tabang in ga kigel ta diu hitin. Ajeh chu iga kisuhkhom u hi akigong chu alangkhat a sei dingin, thil chu thupi tah jong ahin, thupi lou tah jong ahi e. Ajeh chu 2023 a sei di tamtah aumin, ajeh chu Pathen in tuni chan a hi akidan dan pu in, chukit le In le lou tamtah akilam. Bongchai veng ho, atamjo hi tohmun imu u tai ti jong hi tuna kaga seidoh nom e. Tuni nikho hi, eiho Ngambom, WhatsApp na jong chun themkhat kahet kham u, committee hon. Adeh deh a, ikineppi tam jou uva, tohmun hin ho jouse chu. Tuni hin, nungah Pipi Kipgen, ama hi Assistant Professor, DM College ahin, Doctor of Pu Paolam, aum talou, Pu Paolam Kipgen, ama chanu ahin, number 1 a, galjam jouva tohmun mu. Abana, Mangcha Chongloi, Office Assistant, ama hi Scheduled Tribe na, ma officer ahin, apa min chet chu kahepon ahin, Delhi a na atoh ahi. Abanin, nungah Grace Khongsai, RBI, Doctor of Seiminthang Khongsai, tumasang jong chun, Mongbung na, S Mongbung a, ama jong hi, lopna kin jong chu anei peh uvin ahin, Khongsai veng ko, nga kona hung seilen, chapang ahi, ti jong chu kaga phondoh kit in tin, abanin Gollhang Thanngam Khongsai, ACIO, IB, son of Thangkholun Khongsai, Thangkholun, ama hi U Thanglun hin, Kuki akiti jin, ama seh seh Kuki ahin, ama chapa hi ali channa ahin, abanin Letginthang Khongsai, ama hi PO Bank PO ahin, Baroda Bank a, son of Hemjang Khongsai, Lily, tai, Kimi pa na, Kimi sopi ti jeng ute, Hemjang chapa, ama ahung hi in, abanin Khaiminthang Khongsai, SI CRPF, tu chunga kil ho chu hite ding ahi in, hiche hi. Abanin Vangaineng Boisi Khongsai, Office Assistant, Mizoram Rural Bank ahi in, abanin Hemgouleng Khongsai, CPO SI, ama hi aget channa ahi in, ako channa ahin Salomi Khongsai, ama hi Khupjangam loinu hi dingin katahsan in, ama jong Delhi a um ahin, tohmun lentah mu ahi in, abanin Lelen Tuboi, PO Central Bank, ama hi keiho kho ho Charva ho ahi in, apa min hi Khomlun Tuboi ahi in, tutua hi Guwahati um hile kilouvin, abanin Songoulen Touthang ama hi MBBS pachanna mu tutua sim lai ahi in, adang jong hi hetlou lai um ding katahsan in, hijongle Pathen in phatthei eiboh nau, gal jouva patna tutua min chong thei dinga committee hon kaga gel u hi, mi 11 ahin, hiche ban joma jong um tei ding tahsan um in, kin le bong a thil kigong hi jeh chun hiche hi, alhum alhah chu kaseidoh jou pouvin, aban kit teng le, kipa umtah chu, ina tohmun uva konin jong Pathen lungset jal hin promotion mu hi tamtah imu uvin, tutu hin adeh in, number 1 a gasei dingin kapi Happy khatvei ga ding o, kapi Hoinem. Ama hi SDC a ta, Kangpokpi DC office a um ahin. Abanin Nu Lun Hoichong, hung ai mo. Chong, Hoichong. Chong. Ama. Tin do mo. Ahitan school a dinga ga hethei pen dingin, sopi Lungin, Hegin, ama hi colonel akaidoh in, aban kit teng le, Tongpu ahi in, inspector ahitan, aban le, tuna, kondang a eipanpi nu, Tingcha na, ama jong promotion amu in, inspector na ahitan, AI ahitan, aban teng le, adang jong hi tamtah um diu ahi in. Ahin hiche lah a kaga sei be nom khat chu, adeh deh a, Oijo hi lungdon umtah khat keiho thusim gasei leng. Rutkimpa, Uthem keiho loi hi. La pang sese chu result a chun kahung pang cheh uvin hijong Pathen in thangvah uve. Keiho chang hi promotion mu vang chu kei pouvin hijongle. Detchet in kaum nauve ti chu kaga sei ahi in. Achu kit le adang dang hi naote ho, ajo a kasei bang chun tohmun thammun tamtah hi Pathen lungset jal in imu uvin hiche jouse. Tuna hi committee ho thalhem a, thalheng a, kei hin kan lem nahi uve. Hiche chu ka lem nau ahi in, kasei bang chun tamtah hi tuna hi sei ding aum in. Thudol a kaga sei chu. Hichen chu tante, kakipah e. Chu Pompom jong MBA a natoh amu in na. Chuteng le Chongjeng Hoi jong air hostess amu in, Vanessa, U Kaimang chanu jong air hostess mama ahi in na. Chuteng le, kha, promotion a chu Thangminlen jong chu Subedar amu ahi, Zamindar a pat na Subedar amu ahi, chu ka ga phondoh uve. Kim Kim jong sei ta o. Kim Kim jong, pi ta amu. Champion amu chu le na, avel vel a amu in ama jeh in jong, ta promotion mu ho jouse jong amu lou, Nagaland State na dinga in mu ahi in, amaho jouse jong chu ga geldoh ute, Inpi pun asei hai ho chu kan sei. Abana chun, cha hin pi pen an, kut pa hi phat chomkhat piu hitin na, aban tin jinbun ho piu tin, pastor pa chu chaina ahi ti jeh chun kut pa hi phat ga pe ta diu te. Ajo teng le phat kahin hon de, houlimna nom. Tabang phat pai peuva, Pa Pathen thangvahna kahin pe nahi. Sopi le nao, igel le, kipa jong chu um in, lunghel jong um in. Itiham khat le, eiho hi, hoitah a igel a le, eiho hatna le, eiho chihna, thepna, thilbol theina, ihinkho hi imacha aumpoi. Number one a kasei nom chu, ihinkho sunga chu, chulai a hi Kangpokpi langa cheng dinga hi kigong lou ahin, ahinla, tuchunga thil hung kipei dan, thil um dan hi vet a le, lungdon um thouvin, quit notice jong kimu lou, imacha cha umlou, mi nina chu ngolpi thei thil khat chu ahin, itoh u hi. Ahinla tuna laiya kasei nom pen tah chu, Pathen in eihoi uve, ti hi number one a kasei nom ahin. Pathen in eipanpi lou le eiho hi athi ngam diu ve. Pukhri sunga cheng tabang ahi, pukhri sunga twi kithel kang min imat jeng thei thil khat tabang ahi. Ahivangin, Pathen lungset in, henge mi khat mi ni kidalha in ve, igenthei ve, ihahsa ve. Ahile, cha kaga sei nom kit khat chu ahile, thil hi kima hi anom lou le, atamjo hi, isanga hi, kiboi mai thei hi, ipi inam tile, thil hi, aso ding kihei hen lang le, lunggel jat chom cheh in nei diu. Eima hi le SS nati ho chu ti dau. Amaho jong tuna la ya la chu in bol le lau hi ti. Cha lamkai a hung pu ho chunga ken kut pa hina chu amaho hi, amaho chunga hi kipa thu kahin sei e. Ipi inam tile, hiche hi, hiche pa hilouvin, laiya, Inpi pu a, SS Inpi pu a imanu, Babu Mangpa toh hin kana kihou lhon in, aman asei chu, He pu, tukum beh hi Christmas, Christmas, Bahu te ti hi ana sei in, henge, Bahu te jeh a chu laiya hung kisukhoh tan ahin, lentol inei tauvin, hiche chu ibol diu ve ti chu, keini pu chu kihouna ahi. Ahin aphat le vah ding chun, kut pa chu kana pan kha lou jeh chun, ahi dia chu chia hi tehse ho khat pang hen lang le, akilomna khat um ding ahi. Ahivang chun, akilom pon, ipi le, chulang chu, kei, kathepna jong ahipon, khalhina chu hung dingdoh thu ahin imacha sei ding jong, kaban jong kahe chom pon. Achan ding chai ka nge, sei thei lam la kingai ka hung te, kakipah e. Aban a hin, jingun teni phat hi pe pai pai jing utin, amasapen in, sopipa U Limmang, ama a konin phat chomcha ngai utin. Aman ipi eiseipeh nom uvem, ipi eidalhapeh nom uvem, chomcha hin sei ding ti tai. Phat masan, itobang phat pha eipeh uva, Pathen kathangvah in, tuni nikhon sound system ho kisuh hih jongle kingaidam diu ngai inte. Khothah vengthah in alai jeh in imacha lolhing lou lai hin, idam uva Pathen aphasah le, kum ni kum thum jou, thum jou tengle, hoi hoi apha pha in mu diu ahi, ti chu kin jong kakinepna. Malan in toudoh sah kamang tabang jengin. Tuni in loi le gol ten jong invite eiha bol un hijongle, tohkhompi Lalchapan jong hilanga tabang tabang in kabol diu ahi ti jeh chun, kangailu mama uvin lang joh a kahung in, kaloinun jong khoh asah in, ipi kisei vanga, lho banga kitum ji vanga, iloinu thusei sei kingai ji a nangho lah a hin kijah u ahi. Hia tuni a hi, kagel a ahile, langkhat in pasalpi kahi vangin, nangho mel kamu ahile, kalah le, pasal kivangin, ipi ham, lungneona kanei jin na, galjam hinkho kiti hi anom pon. Nakimuto uva, nakikoi chuh chuh uva, nakichop toto diu jong hi phamo lou ahi. Nakihom tho diu dan kangaito ahile, nangho mel kamu a le kei joh joh hi, kanu bing ji ahi. Galjam hinkho hi, ha hi. Idam uva le committee hon nagong tauva katot hi. Mun len ding aman lhom chai ding khat nei nom, kum thah lang le kalah tete de chu vang chai hi le. Nangho koma chen ding hi kana tup ding hi. Hichu. Tin Khongsai veng jong umkhom lai uvin Khongsai veng phai sunga jong kahung jingin. Keiho kahung ahile guhthima hung, guhthima pot kahi jeh u chun koiman eihet lou diu jeh chun. Tunia hoitah a kihet tou chu apatna jong hisah utin. Ipi jongle kei jong kipana jal in. Neihetsah ngal u chule chun kei jong khopsetna hin got ding jong chu ilunga um in. Hijongle tuni in. Tin le mangan eitohsah diu chun. Kakipah in hijongle, kipana jal in themkhat committee ho jong kaga pi nom jeh a chu. Kahung dimdoh a kipa thu kahin sei hin. Adeh a committee chu keiman kipa thu dola chomcha kahung houlim e, kipah e. Kipah e. Kipa min, kipa um behseh jengin, hitabang phat pha avela kipa thu Pathen koma lungthim cheh in Pathen thangvah jiji ute. Vana hin, Doctor Pu kou pai ngal jeng utin, ajo teng le jin gun ho hung kichai teng le mipi langa houlimna phat ihin hon diu ahin, tun Doctor Alin phat pe kit utin, aman ipi eiseipeh nom uvam, ipi eipeh nom uvam, ingah kit diu ahi. ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯂꯦ꯫ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝ ꯐꯪꯕꯁꯦ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕꯁꯨ ꯃꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ, ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯈꯜꯂꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯅꯕ ꯐꯪꯕꯁꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔꯗ ꯈꯔ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ, ꯈꯔꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ, ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯁꯥꯏꯕꯦꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤꯒꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯇꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯤꯡꯗꯣ ꯈꯣꯡꯁꯥꯏꯕꯦꯡꯗ ꯄꯨꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ, ꯒꯥꯝꯉꯥꯏꯕꯦꯡꯗ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤꯁꯤꯗ, ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯁꯤꯟꯕꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯀꯃꯤꯇꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ Jingin, tu jong hung thim che che tan, hijongle, program chu nom tai, kitol tho tho din me jong kumin lou lai toh kilouvin na. Tu ai a kisel gu khat kan seidoh ding khat aumin. Tuni a program u hi, adih chetna sei a chu, first pen a hi, Ngambonthei le a hi ken kan sei hi na. Ahivanga, aseidoh nu chu kei khi vanga hi advisor khat kanei hi na. Adih chetna sei le kou hiam chu thang toh hin khong keu le, kanai katou tou le, kan seidoh. Ahile, kasei bang banga chu, kei sei chu koima chan, adon se lou hitan te ta hi keiho jong hin. Chutia kigon thei lou ding le, an neh khom khat dia kigon te ta mi phabep khat hi an neh khom ding ta hi program kana gon u le. Hilanga SS langa lamkai khat chun, 13 a chu nilhah khat seh seh a chu program achang seh a in sem kit in. Ahile, hung kihou to to le leu le ta chu hung galkai doh in tunia hi kisukhom thei hin. Abul chu ahan pen ga ti le kihou la chu kou hiam chu thang hi in. Ama jong him cha ga ngai u te ti chu kahin seidoh e. Ex Khongsai Veng tunia hung khom jouse boncha keivin khut chibai kahin peuvin ahi. Tingchan tuin themkhat ahin seiyin. Hichu a background thusim ahin. Ati le tunia apet pet na kigong kin hijongle. Khutpa ahin, guest teni ahin, amasa teni amani. Jan eipeuvin, ani channa SS lamkai ho. Jan eipeuvin, atum channa hung jouse. Aboncha chung uva kajanau salam kahin bol kit in ahi. Anu lampa Limbang e sei bang chun kikoi nang kikap kap jong le kichim lou ding. Thusim khat chu inei doh u ahitai. Delhi a kache chun gamla tah a um u Seilet chu kaga holdoh peh in. Heu, veng sung mang hi midang in puna jong le, nang le Pa Thangsei in napohnat dehset hon ding ahi. Ahinla napohnat hu ding ama um te hi in, nang dinga hahsa dehset ding ahi in. Ti hi nalunggel pa hi nakimat lhah tua a, apoh dan nathem ngai e kati le ama chu sot tah a houlim in. Aina na ma mi. Ya chu ilim ivel ho hi ka, avel lai kimu le chihna mi sanga chungnung johna diuvin kan ha la, la u te ti chu tunia hung kikhom. Veng mipi ho katit na nom hi e. Adei banga houlim theina dingin Pastor pa chu phat pe masa u hitin, Pastor pa in phat hin mang in tin, condolence program toh chun chu hin, Pathen tilkhouna toh chun hin mang in tin, akichai teng le, langa organizer pa phat peu hitin. Chujou teng le, Pastor pa in an nehna toh phat chaina taona chu aman kit dingin program kahin khel kit e. Amasa penpen in, hitabang phat pha imu uva, gel phat lou laitah a kisuto khom thei ding le, an kong so khom thei ding le, tao khom thei dinga Pathen in phat pha eipeh jeh uvin, Pathen thangvahna nei u hitin. Lhungdim ahin, chule Lalboi Lhungdim atupa ahin, chule Gollhang Thangginlun Lupheng ahin, amaho thum hin veng sunga neilou khotna chan alou ahin. Chuti louvin jong gal hung jamdoh jou nung uva jong hi, hospital muna thiloi idalhah phat phat ana um in. Chulah chun Pi Lamkhochin Khongsai ahin, chule Nulun Hesi ahin, chule Nulun Nemjahat Khongsai, ka u Nemboi ahin, chule Gollhang Paominthang Khongsai ahin, Nungah Chingnu ahin. Lai min jaolou, ihet u um kha jongle, taona in igeldoh diu hintin. Ijakai, amaho jouse, ilunghem hunau le igeldoh nau vetsahna in, ibon uvin ana ding u hitin. Amaho condolence taona, keiman hung nei kating, chejou tengle aban, ina chal kit diu hintin. Saiveng khosung, vengsung le houbung sung, phaisunga Pakai, nangma lenggam ngah ding tin inmun loumun dettah, houbung dettah kana sem uvin, kana khosa uvin. Hijongle Pakai, gelphah lou laitah in kachen khompiu Meitei ten gal le tol eihin bolnauva, khosung vengsung kahin dalhah uva, akisuhmang kit hilouvin, ka it tah u, khosung vengsunga kon sopi thum hon jong eina dalha uvin. Chuti louvin nang Pakai kahung jamdoh nungsang uva jong sopi it um tahtah hon eina dalha uvin. Amaho chunga keiman kabol thei u ima um hijongle tuni nikhon Pakai, hiche veng thah, kho thah, mun thah nangman neipeh nau muna hi, asopi unau, a insung mi, akhosung mite hon Pakai, tuni chavang kona hin chule maicham kimgun kakisem nauva, amaho jong kahin geldoh uve. Lha le mol anei u le Pakai, amaho lhadama nangma koma acholdo cheh theina diuvin jong kahin geldoh kit uvin. Na anga nomtah a acholdo uva, adam lai chengse keimaho dinga jong tahsa lhagao damna kachan theina diuvin tia kangailut nau, kakhohsah nau vetsahna chomcha program kahin neina chung uva, nalhachan kataona hin sangin nang phatthei neiboh peh uvin tia, eihuhhingpu Nazareth Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Natao tao te. Vengsung huhna, gam le nam huhna a, hichan gei dinmun tohna hin, nalhaset lou ti seh kasei nan taona kaneipeh. Ahung potdoh in, abana kisukha taona kaneipeh. Ahile chujou a chun, eima hithei theina sutao te ti phat uva chun, chu Naga ram fencing a chu dingin, akile lha loi, akal loi, thusim ajat jat chu itoh tauve. Adang chu hasei da tau hitin. Ahile atamjo chu ahing dinga koima chu kigel tapouvin. Adeh deh neneo kaloinu jong chun, ithi chai diu ta, ithi chai diu ta, itiu le ti bou chu sei. Mo sei sim ba sem Pathen um nai. Ibola thi diu ham kati. Achun, eima hitheina kigel tau te ta chu fencing a la kal masapen a pang doh kit in, kanung kai a, tule mipi ho sol masa. Nunao chapan hatmo ho, athi doh kal doh teng le, kal nau te kati. RIB camp lang. Akeiho chu Mantripukhri langa 89 CRP camp a kaga lhung khan ahi ahile. Tau, inu, U Lenglun nu tehse pi hi. Mi ana umlou. Ana ding ana da lele, koima ana vetlou. Koima ana, iti a chu ana boipi lou. Laga val a koi mu chun chapang ka, pastor pa tin hung lhai in, eikoi in chapang ka min khat. Lengkholun ho lou hilang um hitam ati. Ale, chi pinu, kanu chu, kakisuhtun, ahing hut hut jengin. Sese hi, pengthah na thei tai ta kasei ji ma bangin, tuni a avelin kasei. Ibon uva, lungchim sena, Pathen koma itao khom diu kadei. Lungchim senin, Pathen koma tao khom u hitin. Tao khom khan chu keiman. Ngaichan toh lhandohna kanei ahile. Kin theng khan la na, ichan chung hin tin, Pathen janin bon u ding u hitin. Lunggel le natohna jousea. Pathen in eipui le jing nai. Pathen in eipui le jing nai. Ama khut a nei kai le. Asei jui tahsan kichen ta. Chaten na lungput, nangman na chaten na ngailu. Genthei hahsa tah Pakai. Pakai nangma. Tunia hi Lenglam motor spare parts and store a hi itou khom a. Jani 31 a hi bong hi bat a kila a. Tunia hi aman kipe lhenga program hi inei uve ti hi amasapen tah in ka khomite ho, ka vengmite ho, ikingailut u le ikihepi to theina ding uva hi, koi in ei oimo jongle tia hi bulldozer in lampi atah tabang katah pheng jing hi ve keiho loi mi phabep khat hin. Akisuto lou phat uvin, chapang hon jong kei jong ahe tapon, nang jong nahe tapouvin, keihon jong chapang hon ahe tapouve ti agel thupi pen na chu ikisuto uva, sa isem khom uva, chapang ho alhai lele u hi. Hiche hi ikingailut nau, program ihin sem nau athupi pen ahi a chu bathroom sunga program kahin sem jeh a chu kei le kei chunga kipa thu kahin sei masa pen ahi. Chukit le Doctor Len hi tuni guest jong ahin, chukit le sum toh la jong 1000 itoh leuva 3000 jong ahin toh jeh ahi, ama hi bonglu chu kibut a ama hi gift kibol go ahi. Hichu Doctor Alen bol lu chang ding, chutah le maicham, sa maicham le sum maicham hi Pastor pan ama chang ding ahi ti hi tunia SAS Khongsai Veng Kut Committee Chairman khat hina kahin phondoh e, ka pao ala. Kipa ve pa. Ka gel pha lou hi, na va tuna hi, tulai muna hi. Ka vang kin le loupi tah ho. Nangma min pana kan bolna ho. Nangma abula pana min dam kai ma. Sai thei a kan ta ni ven ka kipa uvin hi, kipa thu seina ma kan thangvah u hi. Ka pu ka pa teu khang a chun. Pakai nangman, iti chun ma na pui uvin, ahinla. Iti ta hi na la tuna ka bol, ka toh ho jouse hi. Ka bol hi lom la i nei ngaidam un lang. Ka bol kha ho chu nangman phatthei nei boh uvin tin nang ka tao u ahi. Chuban kiti le, mihem ka hi uvin. Ka kikhop khom ding uvin, ka kipa ding uvin. Neh khom chah khom ka bol kit uvin. Tahsa dinga dammo pi thei ho jouse nangman nei suhmang pi uva, nei suhtheng pi uva, nei jouse dinga ka dampi ka that, nangman nei suhtheng pi uvin tia. Thuchang hi jana chu, hatchungnung pen Pakai Jesu Christa mina kahin tao u ahi. Amen.